Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sining silessurekku yang kere maseri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba napasiruntuki pengeng Puang Allah Ta'ala di dalam channel yang sama. Mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala nafabarakkai asiruntuketta, nennia nafaturungakki pammasena Puang Allah Ta'ala lao ri ikkeng maneng. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, iya melo e ceritaki ri laleng wettu cinampe'e. Iye engka cerita, cerita nyata anu kajajiang, bahkan iya sendiri saksikan. Dan ini berbagai banyak versi. Nah, cuman aja nalai teppu asenna iya ero tauwe. Aja nalai teppui kamponna. Nakia taroni modele ceritana le falettukakki aga akkattata, aga niatta rekeng, iyanaritu sarekkuammengngi ri lalenna ero curitae engka hikmah, engka agurung wedding layala. Jadi ceritanna iro silessuretta ro mappakkue. Engka seddi masiji laibangung. Nah, kemudian, nah, nasaba iro tungke-tungke masiji ero engka panitiana. Jadi, malaporoni ko panitia masiji e, salah seddinna panitia masiji e. Makkada millauka, loka naseng millau, apa namanya, parongkosang untuk mabbaung, untuk baung iro masiji e. Nah. Jadi iyaro panitia e nabbereang. Nasaba alena sebagai panitia, alena makkatenniwi dina masiji e, bendahara istilahna. Apalagi bangsana ero bendahara ero, mapanre sesena yekko persoalan masiji melo laijama, laibangung, namillau. Apalagi memang pura lairapakkan makkada, "Oh iya, engka memang melo jama makkoro." Nah, jadi jokkani millau. Alasanna makkada, engkana pura ukkuru sikoe metere, sikoe metere, sikoe kira-kira hargana. Jadi millauni ri seddie jumlah. Nah, dierenni. Padahal sitongenna iyaro to jokkae onnangnge millauro, depa napura naukkuru iro meloe najama. Otomatis de topa nissengi makkada siaga parongkosanna, siaga biaya nanre. Nah, jadi magi na, apa namanya, magi na wisseng cerita iye, nasaba natanaika iyaro tau ero. Makkada, poleni tu naseng nukkuru iye. Poleni tu naseng, jadi natanai makkada, siaga metere ero sakkana. Iya. Makkada ka depa napole, De'pa nengka napole mukkuru'i, nasaba pole tu. Makkadaka de'pa nengka, nase pole tu nasaba pole ni ku bolae, mellau parongkosang, sikko jumlana, sikko metere, sikko metere. Makkadaka, de'pa napole. De' usengngi tappa de'ka gaga ku bolae. Napole rekeng mangukkuru. Tapi lao tanai tauwe ko bolae, ternyata de' gaga. Nah. Jadi purai makkada, waktu ku siruntu kappengeng lao padanni makkada de' nengka, makkada kesenna keluarga ko bolae, de' nengka tau to pole mangukkuru. Iro anunna masiji ero. Jadi, waktu ero ada semacam mungkin mappikkiri iyaro, saya juga tidak, de' wissengngi makkada, anu pole pale koro mellau. Nanti setelah makkadaka de' nengka makkada carana naseng anu pole tu ku bola mellau parongkosang, siko naseng metere kutu, siko naseng metere kutu, siko naseng loanna sekkana magana. Bicengnge makkada nafamu bungana mappakkoro, mungkin wedding mulai tulungi silessuretta makkada, "Nulle pole tongengngi." Nulle pole tongengngi. Sehingga iyaro nangi panitia, de' nacuriga okko alena ro. Iyaro Pak Jamae ro. Naikia nasaba Puang Allah Ta'ala makkelorengngi makkoro, nalorengngi Puang Allah Ta'ala arissengeng. Maka begitulah cara Allah menyampaikan kepada kita. Artinya, nappisseng ero perkara ero. Jadi, gangka mappakoniro ulle ceritangki ri pole ko ero, kisah nyata, curita tongengnge. Jadi melona maini to pada mala agurung. Aga wedding yala agurung pole okkoro cerita ero. Yang pertama makkada, iyeko anu tongeng melo lai passala-salang. De' tenna pakasirimu matti Puang Allah Ta'ala. Engka matu sewa wettu. Mungkin iyaro essoe de'pa, baja de'pa, satu minggu de'pa, siuleng de'pa. Tapi yakin dan percaya engka matu sewa wettu nafamompo Puang Allah Ta'ala. Artinya, Allah akan memperlihatkan keburukan itu. Sehingga dekko nafamompo Puang Allah Ta'ala, weddikki jaji masirikki. Ya. Apa koro narekko anu deceng melo lai jekko-jekkoang. Nah, apalagi iyaro nangnge curita ero, perkara masjid. Wedding jaji kapang iko bola pribadi lai jama, bangunan pribadi lai jama, wedding mua, maksudnya, tapi sitongenna de' gaga lalenna wedding lai jekko-jekko tauwe. Naikira narekko mappikkirki secara, apa namanya, makkada iyaro battuana atassalangnge, dosana rekeng, de' mana pada narekko masiji lai jekko sibawa bola pribadi. Ya. Naikia namo sitongenna bola pribadi na wedding. Tettekki madosa asenna. Naikia apalagi bangsana masiji. Masiji melo lai jama, tappa meloki manre pole akkutu liwe egana. Ya, apa wedding matoki manre, wedding matoki lai aga senna. Apalagi iyaro masiji engka dina. Wedding matoki rekeng lai anu. Cuman de' na weddikki maladde manre, aga senna ongkos pole kutu. Manre dui rekeng. Nasaba idi'mi justru wedding. Iyako sellengngi aleta taseng, justru idi'mi wedding pekko carana bara iyaro tenagata iyassumbangkengngi namo cedde. Namo cedde iyaro tenagata le sumbangkeng. Nah. Namo cedde. Aja na idi tosi melo makkasolang ri tujunna iyaro, ri sesena iyaro. Makkada tapahanna makkada mega dina masiji misalna. Sehingga talai kesempatan untuk pekko carana bara wedding mega yala. Nah, ini saya kira de'na wedding mappakkue, artinya perlu kita sadari makkada de' siseng tu nawedding, justru idi' mi wedding pas aga senna bantui masiji'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi' tosi punnai keahlian, kelebihan ri tujunna iyaro jama-jamangnge. Ya. Nasaba mungkin mega mo wedding layobbi majjama, naikia idi' tomi ha natepperi tauwe. Dan itu ketika natepperiki tauwe, de' siseng nawedding laisolangi ro teppe'na tauwe ku idi'. Maksudnya, kepercayaan orang itu de' nawedding laisolangi. Nah, jadi apa, bro? Itu yang pertama yang bisa kita jadikan gurung ri lalenna atuwongetta. Apalagi la haula wala quwwata illa billah. Apalagi masiji' melo ifakkoro we, de' siseng nawedding. Apa yekko idi', justru idi' punnai kelebihan, kita lah yang membantu. Maccaki mattukang-tukang atau maga. Masih tamakkedai Nabitta Muhammad sallam, nigi-nigi bongangi bola Puang Allah Ta'ala ri lino, leibongeng toi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala bola, istana. Ya, jadi kalau kita, apa namanya, ya, justru namo lai sumbangan miro tenagata ro. Ya, dan tidak mungkin juga iyaro tau nitete bawammi tauwe majjama tu. Apa itu Puang Allah Ta'ala, insya Allah, napakedo atinna iyatu engkae riwereng tugas okko tu masiji e untuk pekko carana kasi, de'na sia-sia ro tenagata ro. Entaka napanreki, entaka nafenukki. Yarega narekko nita makkeda liwe' resota, tidak mungkin itu tabawakki na de' nafagajiki. Tidak mungkin de' nafagajiki. Insya Allah nafakedo atinna Puang Allah Ta'ala. Nah. Dan insya Allah ya nekko ita ye, degaga rekeng panitia lo megau. Namoniro engka pale ya. Naulle kapang engka pale tasseddie masiji, namo panitiana megau to. Ini yang justru harus kita hindari, nasaba idi mi wettu wedding tu pasalama'i keadaanna masjitta. Jadi, mudah-mudahan iye matu video e engkai wi lettu ri daung cilinna iyaro, atau bahkan ri sininna tau engka pegau'i jama-jama bangsana iye, kemudian dia melakukan hal yang sama. Melo ceko-cekoangi masiji e, melo bangngo-bangngoangi panitiana masiji e. Dan saya berharap, aja lalo nangka mappakkuro nasaba, masya Allah, haula wala quwata illa billah. Millau allinrukki ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi kasi de' nawerekki iyaro, aga senna, perasaan makkada ada keinginan, jangan, engka elo untuk melo mappakurunang ero. Nasaba justru idi mi wedding bantu agamana Puang Allah Ta'ala, idi tulungi agamana Puang Allah Ta'ala. Idi tulungi masiji e untuk bagaimana dimakmurkan masjid ini, dibangun dengan baik. Nasaba iya tu sitongenna tabe. Egana appalang wedding talolongeng idi pajjama masiji e. Aja'na tamabbicara yolo pole ko sumbangan tenagata. Laigajiki lagi, yang enggak makkada tukang laigaji mettokki. Na sininna iro bate jama-jamatta ro, insya Allah narekko simata ikhlaski iyaro jama jama-jamangnge, namo igajiki. Yakko simata ikhlaski, naweddikki lolongeng riasengnge appalang mallari, pahala mallari. Misalnya idi mabbangung tele misalnya, iya gara mabbangung tembok, palapong, seng. Tungke-tungke napake te makkasiang ri Puang Allah Ta'ala, napake te maccinong ri Puang, pole ri fellae, pole ri bosie, nasaba wettunna makkasiwiang na takko bosi fella. Nah. Iyekko simata napake mappakuro tauwe, weddikki lolongeng to appalang. Tehele misalna, setiap napake te massempajang sujud ri Puang Allah Ta'ala, lolongekki appalang. Insyaallah. Narekko engka mi makessing niatta ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi apalagi ya, Masya Allah, ya sumbang kabammi tenaga makkada, engka mo tu gajiku, tapi insya Allah upotong 50%. Sitengngana talengnga. Ya, sitengngana tawerengnga. Iyaro sitengnga waniakke massumbangka masih, baik, Masya Allah. Isi bangsaku ya kulolong atau makkoro. Saya itu tidak betul-betul makkada manfaat tawere agamae. Memang, apa namanya, peduli terhadap agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seakan-akan memang itu dia berkata, "Ya Allah, berikanlah sesuatu kelebihan, werengnga kasi iyaro seddi kelebihan. Iya weddingngi ufake, pekko carana ufagguna di dalammu, Puang. Saya pergunakan, manfaatkan di jalanmu, ya Allah, untuk mencapai ridhamu, ulolonge fammasemu, barakka'mu, Puang." Nasaba aga tona kasi monro ka tuo ri lebo'na iye tanae, aga tona melo pigau untuk matti lolongeng aga senna onrong malebbi ri sesemu, Puang. Ya, mappakkoniro kapang urapi rampengakki ri laleng wettu cinampe'e. Muarei engkasi curita-curita weddingnge le palettukakki sarekkuammengngi engka wedding yala ri lalenna curitatta ro. Hikmah. Iya weddingnge insyaallah ifake salama ri lino. Makkotoro asalamakeng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Taddampengengngi sininna tassalakku. Yekko pale lettu iya curitae nan merasa, yang mendengar ini, ketika merasa, maka ketika kita merasa bersyukur kepada Allah, syukur ki ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba yekko to merasa tu, berarti engka mofa lalenna Puang Allah Ta'ala nafatalingeki. Berarti ada jalan hidayah di situ. Engka lalenna Puang Allah Ta'ala nawerekki pappajello sehingga ifappesoro jama-jamang iya weddingnge makkasolang ri watakkaleta nennia ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka pale sala ri laleng appalettukakku, taddampeng maraja. Nasaba, ya, ini saya sampaikan video ini, webburaki iya video e, curitai, nasaba tennia seddimi rupa tau nakenna sifat bangsana iye. Naikia wedding amai namo idi menamo pabbicara wedding mato nakenna bangsana ero, dia manfaatkan iyaro situasi bagaimana mendapatkan keuntungan-keuntungan, sementara de naweddikki mala keuntungan mega ladde ri lalenna iyatu. Nah, jadi ini cerita untuk kita semua. Sarekkuammengngi wedding yala gurung. Sehingga narekko metti weddikki tappa talinge, narekko engka keadaan makkue tappa melo kenna ri laleng atuangetta. Koniro kapang sining silessurekku, tomatoa malebbikku yang kere masiri Puang Allah Ta'ala. Taddampengengngi sininna tassalana bicarakku, yekko engka tongeng simata pole ri Puang Allah Ta'ala. Yekko engka tappasala anu simata pole ri aleku sebagai rupa tau biasa, ya de enang kena leppe pole ri atassalangnge nennia ri atakkalupangnge. Pokoknya ro kapang, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.